Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullah. Murubbi ókkol bála asó buli acá gorí, ar bála tákile dua gorí. Yar baade yián tukkán RFA mediar hóbor, foto de hoódde, maiyafuwa uggwá sulla monti de hoódde. Ibar nam óilde Miss Noeleen Heyzer. Hóbor yián buzái dibar agottú bái inde zará no sino, añí maiyafuwa ibá honnúa sinai dibálla buli onorá saidde. Yar age Kula Tamakar torfóttu dase Bormalla buli hás nomainda hoiyóre dase, ettú kuzili hoiyóre accíl de ibá honnúa, Miss Yanghee Lee, uggwá Korean maiyafuwa. Beci hók maiyafuwa ibá. Ibá dase Bormar bútore dóura goijjíl Rohingyare genocide gorí baade, Miss Yanghee Lee. Te dóura gorí baade ibá hók hotá hoiyé. Zin zin deikké, ibár de asól asól zaga maze zeçé Rohingyare genocide goijjé eçé no niza, military hókumote. Tar baade maiyafuwa ibá tar baade Rohingyare genocide goijjé de yián. Yián dase, ibá ettú dóurattú aiyóre dase, Miss Yanghee Lee ye Kula Tamakar maze boyan diyé, Kula Tamakar maze. Te Bormar uldha zettót maze boyan ói giyé, Bormalla buli hók hotá zettót maze hoói diyé, Bormar uldha ói giyé, military ókkol, zalem ókkol uldha ói giyé. Te ibáre dase gutái de gutái de honó dhilla hamottú félai di. Te ehón zibá Kula Tamakar ettú kuzili asé, hás gorí Bormalla buli nomainda, ei maiyafuwa ibá, ibár nam óilde Miss Noeleen Heyzer. Ibá ehón Bangladecor Rohingya refugee camp or maze cutiyagiri goríbolla, Rohingya loi cutiyagiri goríbolla Bormalla miyaire, miya online miyaire, ibá eçé giyé de yar age 2 din age añí eçé hóbor maze torjoma gorí dilam. Ibá dase Bormar maze foila motto dóura goijjé de Bormar dase ettú kuzili boniyóre Kula Tamakar torfóttu foila motto Bormar maze dóura goijjé de, to abbar eçé Rohingya refugee camp or maze aiccé de, miya online dol ói baade. Ei Rohingya loiyóre cutiyagiri goríbolla. Te RFA mediar torfóttu ibár babote leké de, ကုလအထူးကိုယ်စားလှယ် ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်စခန်းကို သွားရောက်တယ်။ Kula Tamakar hás nomainda Rohingya ókkolor dase Rohingya refugee camp or maze foóñiccé goi, en hoiyóre leké. Nizottú tafsir maze leké de, မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ကုလသမဂ္ဂအထူးကိုယ်စားလှယ် Miss Noeleen Heyzer, ibár dase sáñti sairjon loiyóre Bangladecor maze asé de Rohingya refugee camp or maze 23 tarík August cómbar din dase foóñiccé goi, en hoiyóre leké. Te nizottú aró leké de, Miss Noeleen Heyzer hoóde ibá dase Kutupalong refugee camp or maze foila zaibo, yar baade dase, yar baade 4 nombor block or maze zaibo, Kutupalongor ဒုက္ခသည်စခန်း or maze foóñiccé goi, en hoiyé, en hoi leké. Yar baade ibá giyé de, héçe dase zaiyóre, ကုလသမဂ္ဂ dase ကုလသမဂ္ဂဆိုင်ရာ မဟာမင်းကြီးရုံး asé de, UNHCR ရုံး asé de, office asé de, héçe dase ibá giyé, ibár dase héçe zin refugee ókkolore dase sáaijjo ókkol gore, hána ration wagera de, endilla WFPI, ítara loi dehá goijjé, ítara zimmadar ókkol dehá goijjé, yar baade IOM or dase zimmadar ókkol loi dehá goijjé, yar baade ítara loi dase dehá gorí ítarattú fusár asár goijjé, fusár asár ki goijjé de yián dase tafsir ore no leké. Ítara loi dol ói dase ítara loi fusár asár goijjé, yar baade dase Rohingya camp or maze dase Rohingya maiyafuain ókkol dol óiye ar morotfuain, lungi ókkolor din dase kuzili ókkol asé, mani, hoicca fuaindor tonzim ókkol ítara loi dase dol óiye, basaiye mani dórmor laine din dase, zimmadar ókkol asé, kuzili ókkol asé, ítara loi dase dehá cíkka óiye buli ore, eddur leké en hoór. Te yar baade asé Miss Noeleen Heyzer, ibá dase goto hailla ဒုက္ခသည်စခန်း maze dase zin modot sodot gore maincé ítara loi dase, zimmadar ókkol zin asé ítara loi dase, aiyacé ókkol zin asé ítara loi boiyóre dase, meeting wagera goijjé buli ore zana giyé, meeting or maze ki hoiyé de yián dase eçe no leké. Te yar baade aró nizottú leké de hondilla goto dase 2017 maze, August or maze, 2017 August or maze, zalem military ókkole dase elaka sakbura nam diyóre Rohingya ókkolore dase Arkanottu zulum gorí duñrai dase Bangladecor maze duñrai diyé de. Héçe dase e duñrai diyé de yián, Bangladecor maze duñrai diyé de yián, zulum gorí duñrai diyé de yián. Kula Tamakar torfóttu dase yiánore လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ် óiye né náki no óiye? Eçé lekí de toiya. လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်၊ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှု မြောက်မမြောက် ကုလသမဂ္ဂ စုံစမ်းစစ်ဆေးနေတာ ဖြစ်ပါတယ်တဲ့။ Saiye. Rohingyare genocide gorí duñrai diyé en hoiyére dase Amerikar torfóttu officially elan gorí baade yamot eçé ki lekí de? 2017 August or maze dase Arkanor zominottu Rohingyare dase elaka sakbura nam diyóre Bangladecor maze theliyóre duñrai di baade. E duñrai diyé de yián. Ibá yián Lumiyudun Tappiya foijjonto foóñsce né ki no foóñse yián de asé Kula Tamagaye Sunzang mani ítara doriyafto gorér, ítara de asé mocora ókkol gorér, mani tahakik ókkol gorér, en hoiyóre de asé dur leikké de yián ammá, buijjó né? Toi muhim hotá óilde mor báiyain, Miss Nuli Heza hoódde ibá de asé goto hédin neeriya. Ibá Bormar de asé foóila motto de asé doura goijjé de. Ibá de asé Bormalla bóli ettú kuzuli boniyóre Miss Nuli Heza Bormar maze foóila motto doura goijjé de, Miyonlai dehá goijjé. Miyonlai dehá goijjé de, eçe de asé híba ki hoiyé hoó faro né? Ibá ttu neeliyóre ki boyan diyé? Miyonlai hoóde bicí norom dil ola manúic. Ibá boyan diyé de saiyé. Miyonlai gor banaiya gula ibá. Íbar boyan loiyóre hoó zadde. Miyonlai hoóde bicí norom dil ola manúic. Ar íba Rohingya hoiyóre de asé zubanor maze no ane. Íbar zubanor maze Rohingyare Rohingya hoi íbar zubanor maze no ane. Miyonlai de asé bicí norom dil ola manúic. En hoiyóre de asé íte, maiya hoibe boyan diyé. Toi Miyonlai bicí norom dil ola manúic, Rohingyare Rohingya hoi no mata, yián de asé duniyar dhoóñr dhoóñr siyasatdan ókkole yiánor babote bicí weeping ókkol goijjé. Yiánor babote ki leikké hoó faro né? Báror de asé 869 party. 869 party, oinno hóbor leikké de eriya. Yián no leikké. 869 de asé Miyonlaingor hélaf party ye, e Miss Nuli Hezare ham yiánottú félai dibálla. Íba ye boyan diyé de de asé zútha mutha. Íba en hoiyé de yiánolla. Miyonlaing de asé norom dil ola en hoiyé de yiánolla. De Rohingyare Rohingya hoi no mata de yiánolla. Íbare hamottú félai diya zouk. Tar baade yó zodi biccác no goródde óile, mani Kula Tammagar de asé, zibá zimmadar asé, íba nize baze zaiyóre Bormar maze de doura gorí saito hoó, hakiki mamala óiye de ín ki, lekin íba yó hoiyé de ín. Miyonlaing de asé norom dil ola, Rohingyare Rohingya hoi no mata, zinis ín de asé misá hotá, íbare hamottú félai diya zouk en hoi, 869 party malla, toi adot yián nai, arekkán hóbor maze uçí aiccé. Buijjó né? Ar dha to Amerika de asé, Amerikare hás gorí Joe Biden ore Borma zalem military de asé, códori bon gorí dibálla bóli, baáror de asé, NIA party ókkol tal gorí dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol de asé, taunsu goijjé mani aros goijjé, códori bon gorí dibálla. Toi ehón decór bútore halot, hár zinisor dam bori giyé goi. Manúic neeli goli no farer, hás gorí ehón Arkanor maze, Moge age bol sorailo. Ehón de asé hás gorí de asé ar Mog bagi ókkole Arkanor maze, Uttor Arkanor maze maramari soler. Mog bagi ókkolore de asé aza bon gorí di félaiye, military yó rasta gát bon gorí di félaiye. Yiánolla bóli dui din no óiyo Mog ókkole abas tuille, onora deikkó. Mogor de asé, zin tonzim ókkol asé, siyasi tonzim ókkol, ítara hóbor faba de, ehón añára soli fari no fari, hái no fari. Rasta bon gorí di, rasta gát bon gorí di félaiye. Tarattú abas uiththé, tarattú de asé ehón firi firi ói giyé goi. Te hoóidde báiyain, iín Allar torfóttu aiyóre de asé asmani gozob tarar uore nazil óiye ehón. Te añárattú, ítara zin de asé, gorí zar, Miss Nuling Heza hoódde íba hás gorí, e cóitaniya maiyafuwa íba, e cútiya maiyafuwa íba. Miyonlaing de fusur fasur gorí, Rohingya refugee ókkole niboilla bóli zin zimmadar ókkol asé, hás gorí añí zimmadar báiyain zin Rohingya kempor maze asó, refugee kempor maze, onorálla mukateb. Onorálla ere fisur fasur gorí ki hoiyé de yián ere no leké. Hé, óito fare íba de asé, hé, zendilla Bangladec, China, Borma de asé, Rohingyare repatriation goráibálla sar, héndilla onorá de asé, yián maze sáñt diba saiyó, bolti sáñt yián maze sáñt noiddo, e Nuling Heza yó de asé, hotá yián loi ere aiccé de, ar noile íbar honó ham nai ere. Refugee kempor maze buijjó, yián ere no kúli no hoilé yó, íbar a loi, íbar sófor gorá loi, refugee kempor maze buzá zadde. Hás gorí, Rohingya refugee kempor maze zin zimmadar ókkol asó, maiyafuain, morotfuain, murubbi ókkol, bazi ókkol, onora fura Rohingyar de asé ekkán hók yián asé, yiánore mari no goijjó. Onora ítar loi join óiyore Rohingyare refugee repatriation goráibálla kucíc no goijjó. Rohingyar refugee ókkolor, Rohingya ókkolor nosib bisari saibálla bóli Rohingya duniyare insáf diye, duniyar insáfor faisala ki goríbo, yián entezar maze Rohingya ókkol yián maze wait gorí táibo, boi táibo, song gorí táibo. Ítarar duniyar faisala yián to zaibo de, duniyar safety loi yián to zaibo de. Furafuri onno hók komot óile uggwá hók loi yián to zaibo de. Genocide óiye buli hoiyóre zeto maze elan goijje, genocide or kanun mozin Rohingya ki bade, Rohingyare ki dede duniyai, yián faisala sai, ítara duk faile yó, mumkin aró 5 bosór táa buli yó, yián loiyóre zaibo de. Ere bútore, zeto dhoilla department ókkol aibo aiyók goi. Hás gorí Rohingya refugee camp or zimmadar asé de báiyain, maa boináin, baf báiyain ókkol, murubbi ókkol. Onora China, Bangladesh, Borma, ítarar foti sáñt di Rohingyare repatriation goráibálla kucíc no goijjó, Allar waste, Allar waste. جزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.